I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive. Yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds, and I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know I'm gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. Oh, when we touch is when I really come alive. I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. I couldn't be without you now. I just can't see how, 'cause I need you by my side. Meu povo, como vocês viram, né? A Paty deu uma organizadinha por aqui. Ela organizou aqui o baú, arrumou algumas coisas que já estavam fora do lugar. Ó. Aí dobrou umas roupas também que estavam todas aqui em cima da cama, dobrou. E organizou tudo ali, ó. Certo? Aí varreu o chão, tudinho, limpou tudo por aqui, colocou nos tapetinhos, tá vendo? Ó. Tudo ok, né? Eu vou já baixar aqui, que eu tava só mostrando pra vocês. Aí aqui a cama também, deixa eu só baixar aqui rapidão, meu povo. Ó. Ó. Arrumou aqui todinho. Certo? Ó. Aquelas almofadas aqui é que tem que colocar. Tava debaixo da cama. Aí tem que colocar fronha. Tem que colocar capa nelas, né? Aí tá tudo aqui, ok? Aí ela arrumou aqui também, ó, na outra cama. Colocou essa coxa de cama, que eu acho tão bonita, meu povo. Eu acho linda essa coxa aí, sabe? Foi a primeira que eu comprei. Primeira, depois que eu comprei essa cama aqui. Ah, essa foi a primeira coxa de cama que eu comprei. E eu acho ela bem bonita. Aí aqui tá tudo ok, certo? Agora, ela vai arrumar pra cá, pra cozinha. Ela vai dar uma organizadinha na gaveta na gaveta que tem umas coisinhas ali, tipo gaveta de mantimentos, né? Dá uma limpada, uma organizada e vai varrer também ali pra cozinha. Organizar. E daí eu vou colocar lá pra gravar um pouquinho pra vocês. If I try to leave, you still make me wanna stay. You ask me to believe in the words
words that you say, but I can't be strong if you can't move on. Don't you think we've had enough of the trauma you bring? Ain't you tired of thinking we can get through anything? 'Cause I can't move on if you can't be strong. But every time I hear you say my name, it always feels the same. 'Cause I've loved you for a lifetime. We can run through fire and rain, but it always feels the same. And I'm waiting for a lifetime. So you say you wanna change, but lately things have been the same. And it's my heart you're holding back again. And I can't be strong if you can't move on. Every time I hear you say my name, it always feels the same. 'Cause I've loved you for a lifetime. We can run through fire and rain, but it always feels the same. 'Cause I've loved you for a lifetime. Now is the time for you to leave the past behind. We can run through fire and rain, but it always feels the same. 'Cause I've loved you for a lifetime. When I hear you say my name, it always feels the same. 'Cause I've loved you for a lifetime. Terminou de organizar aqui, gente. Ela tirou essa gaveta. E pensa numa gaveta que tá dura. Vocês acreditam que enferrujou aqui, ó? Tá vendo? Tudo enferrujado. E isso tá horrível. Ela tirou daí pra lavar, pra limpar, quer dizer. E quase que ela não conseguia colocar novamente. Aí ela organizou aqui algumas coisinhas que a gente... Ui, meu Deus do céu. Agora sim, lascou-se. Saiu de novo, Patrícia. Será que a gente vai conseguir colocar? Ó. Aí colocou aqui, ó. Organizou tudinho. E eu, como sempre, fiz merda aqui, meu povo. Vou ver se eu consigo colocar a gaveta aqui de volta. Aí, depois ela vai varrer por aqui, ó. Vai limpar tudinho. E aí eu vou colocar pra gravar também pra vocês, ó. Vai tirar esses tapetes e dar uma limpada aqui. Mas é isso. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't, and I should let it be. But I'm gonna dive into you, and maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. It doesn't even make sense why we try to fight it. Every
every time that we touched, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we would both be lying. I wish I didn't want you. I was doing just fine, the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them. They could go away, but I know they won't, and I should let it be. But I'm gonna dive into you. And maybe I tried, but what can I do? And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. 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 Yeah, I'm gonna dive into you. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. But I'm gonna dive into you. And maybe I tried, what can I do? And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. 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 And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? Pronto, meu povo, a Paty limpou tudo aqui, ó, os armários, tá vendo? Limpou todinho. E daí tirou essas coisas, tudo isso daqui tava aqui. Ela tirou, meu povo, porque o armário é pequeno, não tava tendo mais aonde colocar as coisas, como vocês sabem, né? Que aqui eu tô sempre reclamando que não tá tendo espaço pra nada, nada mesmo. Aí ela pegou e colocou tudo aqui, ó, tudo aqui de fora. Eu sei que tem gente que diz assim, ai, neguinha, tira esse monte de coisa, porque tem que ficar guardado, porque fica, parece, dá uma sensação, dá um aspecto de bagunça, de não sei o que. Mas não, meu povo, ó, não tem onde colocar. E tá bonito, eu acho bonito assim, exposto, sabe? Eu acho bem bonito. E aí ela colocou aí também, porque a gente não tem espaço, né? Aí, ó, ela colocou as panelas aqui, que tá bem mais bonitinha, que não tava tendo nem onde colocar as bichinhas, certo? Aí colocou também essas duas vasilhas aqui, ó. Ali tem uma caixa organizadora e ficou desse jeito, e ficou muito bom. Ficou melhor do que tava. Essas coisas ali dentro e sem espaço nenhum aqui. Ó, ainda tem ordinária de mosca por aqui. E ficou desse jeitinho, meu povo. Ficou tudo limpinho, tá vendo? Olha, que bonito. Aí aqui o fogão também, ela deu uma limpada, eu vou já mostrar pra vocês. E já começou a chover por aqui. Muita chuva, olha. Muita chuva por aqui, ó. Começou, minha filha, começou. Chuva. Tá vendo? O rapaz veio esses dias, o homem veio colocar veneno aqui, ó, no mato. Só que eu só tinha 1 litro, né? Aí nem deu de colocar tudo. Ele colocou por aqui e ali naquela parte, ó, como já tá até amarelo. Aí eu tenho que comprar mais 1 litro, que é pra ele colocar no restante.
Começou a chover. Agora a gente vai mostrar, eu vou mostrar ali o fogão, como que tá também. E é isso. Agora aqui o fogão também, ó. Ela deu uma limpada. Porque tava só... Silêncio, Jacob. Ela deu uma limpada aqui, um pouco, porque tava só poeira, né? Só poeira mesmo. Mas a gente nem tava usando aqui, que a gente tava sem gás. Mas agora a gente já conseguiu comprar o gás, graças a Deus. E agora a gente vai voltar a usar, tipo, mais à noite, pra fazer alguma coisa, quando a gente não quer ficar lá fora, né? Devido a ficar tarde, tipo, tá tarde da noite, tá umas 8 horas, 9 horas, a gente já quer ficar dentro de casa e se trancar. Aí a gente já faz alguma coisa aqui, ou então um café de manhãzinha. Mas eu gosto mesmo do boca de dragão. Mas aí a gente já conseguiu também o gás. E tá aqui, ó, tudo limpinho. Então tava sujo mesmo assim, só de poeira. Aí tem essa plantinha aqui que eu vou até jiboia, ó. Vou até molhar ela agora, porque a bichinha não tá desenvolvendo de jeito nenhum. Ó. E o Jacob tá aqui, agoniado. Ó, meu povo. E é isso, tudo limpinho por aqui. Agora falta só o chão. Vamos dar uma limpadinha aqui no chão. E é isso. 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you drive. Do you know I'm looking? How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying. Spender, show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, ooh, what to say? Please make the strain go away. Pretender. How many right turns? Agora sim, tudo ok por aqui, meu povo. Tudo arrumadinho, tudo no seu devido lugar. Menos esse bicho que eu estava comendo. Ó,
Tudo ok por aqui. Fogão limpo, como vocês viram. Chão tudo limpinho. Aí eu coloquei esses tapetezinhos que já estavam aqui. Aí eu só mantive eles mesmo, sabe? Tudinho. Aqui, meu povo, joguei uma aguinha porque tava muito sujo. Que o Jacob jogou uma água aqui. Aí a gente ficou andando de um lado pro outro, sujou tudo. Ficou horrível, né? Aí colocamos aqui essa manta. Ó, a rosa mesmo. O neguinho e o sofá, vocês levaram pro sol? Levamos, meu povo. Ele secou, tudo bem direitinho. Agora, eu queria mesmo um profissional, sabe? Dá pra gente fazer em casa? Dá. Só que a gente não tem muito, assim, as manhas, né? A gente não tem experiência. Então, um profissional, acho que ia deixar esse sofá novinho. Sério mesmo. Aí ficou assim, a gente colocou essas duas almofadas. Tá vendo, meu povo? Ó. Tudo limpinho. O chão tá limpinho. Ah, se eu tivesse um tapetezão pra colocar aqui. Nossa, ia ficar mais lindo do que já tá, né, meu povo? Mas eu amei, de verdade. Tá tudo no seu devido lugar. Que bênção, meu povo. Que maravilha, né? É maravilhoso demais. Tudo arrumadinho lá também nos armários. É muito gratificante a gente ver o nosso lar tudo cheirosinho e arrumado, né? É isso. Aqui ficou assim, como vocês viram. E pra cá também. Já mostrei. Amanhã eu quero limpar lá, ó. Certo? Limpar lá. E aqui também na escada, tirar algumas coisas daqui da escada. E vamos limpar pra lá, na cozinha de lá, né? Mas ficou desse jeitinho. E eu amei demais. E vocês, meu povo, deixem aí nos comentários o que vocês acharam, vocês gostaram. Eu queria um tapete bem grande aqui. Eu sei que é só por enquanto, né, que vai ficar aqui. Mas eu queria um tapete grande ali. Uma mesinha. Na verdade, eu queria mudar o sofá pra cá, mas eu não tenho furadeira, eu não tenho parafusadeira, né? E eu e a Paty, não sei se a gente dá conta de tirar esse armário daqui e colocar pra outra parede, sabe? Mas se der certo essa semana aí, não sei se vier um menino aqui fazer um serviço aqui pra mim, aí eu vou pedir pra eles, ver se eles conseguem trocar o armário de lugar. E é isso. Olha, quero mostrar isso aqui pra vocês. Não sei se vocês perceberam, meu povo, mas olha aqui, ó, como que eu tava gravando. Sabe por quê? Sabe por quê, meu povo? Porque o Jacob é um abençoado de Deus. Ele comeu um lado de cada uma, né? Então, agora eu uso essas duas aqui, ó. Comeu um lado daquela e um lado desse ordinário. Esse ordináriozinho. Aí eu tô desse jeito. Mas é isso, tá, meu povo? Por hoje é só. Vou dar uma editada no vídeo, vou ver o tamanho. Jacob, olha isso, ele escolhe, ele já sabe que o nome dele é esse, meu povo. Porque quando eu falo o nome dele, ele fica agoniado. Mas é isso, tá? Eu vou jogar o vídeo no editor, vou ver o tamanho. E daí qualquer coisa, eu acrescento mais algumas coisinhas aqui pra vocês. Ou então eu venho finalizar de manhã, tá bom? E ficou tudo desse jeito, graças a Deus. E é isso, meu povo. To reach some kind of goal. How many dressing up for me to play some ball? Seasons change, still the same range. Where will it take? Tell me why the wait. Up and down, I'm moving around. For lying, expand or show me how to succeed. My wallet is spreading thin. Oh, ooh, what to do? I am me and not you. Ooh, what to say? Please make the strain go away. Pretender. Just don't try. Pretender. Pretender, tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for life.
to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here tonight before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. We gave it all we had, it's time to say bye, baby, bye. I'll be, you'll be, yeah, we'll be fine. So let's call it a night, and that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here right now before we make this even worse. It's gonna hurt even more than this does. Ooh, hey, even when my teardrops start to dry, even when the sun begins to shine again, taking all the advice there is and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of love songs, life never turns out the way they do. I've been trying for so long, looking for someone who wants me to. I've heard every cliche there is and none of them make sense. I'm so tired of love songs, I'm sick and tired of love songs. I'm so tired of you. Looking back on how I used to be, I always thought that love was made for me. Oh well, I was just as blue-eyed as the sky could ever be. Loving you has made me realize I'm so tired of love songs, life never turns out the way they do. I've been trying for so long, looking for someone who wants me to. I've heard every cliche there is and none of them make sense. I'm so tired of love songs, I'm sick and tired of love songs. I'm so tired of you. I'm so tired of you.
raindrops start to dry. And even when the sun begins to shine again, I've taken all the advice there is and none of it has. Meu povo, já é noite por aqui de novo. Vocês acreditam nisso? Hein? Aí eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, que ficou tudo bem limpinho. Patrícia deu uma geral, minha filha, aqui na geladeira. Lavou tudo, lavou também todas as pecinhas aqui de dentro, né? Olha, limpíssima. Aqui também, tá vendo? Tudo bem limpinho, meu povo. Certo? Ó. E ficou desse jeitinho, tá? Aí já veio uns enxeridinhos dos bichos aqui, ó. Tá tudo ok por aqui, ó. Geladeira ok. Aí eu vou dar uma olhadinha aqui no tamanho do vídeo, que é pra eu liberar logo pra vocês. Que eu tô muito ausente, né, meu povo? Meu Deus do céu, tô ausente demais. Preciso me organizar pra voltar a postar vídeo constantemente, porque eu sei que vocês sentem minha falta e eu também sinto muita falta de vocês, meu povo, de verdade. Mas é isso, eu vou dar uma olhada aqui no vídeo, qualquer coisa eu venho logo aqui finalizar com vocês. Ok? Certo? Combinado? Bora que bora. Meu povo, dia seguinte, e eu vim finalizar o vídeo com vocês, tá? Esse vídeo, como vocês viram, a Paty fez praticamente sozinha. E só ajudei ela ali na parte do sofá, que a gente lavou, organizou juntos e tudo. E ela fez sozinha. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Você que já é inscrito, obrigada pelo carinho e companhia de sempre. Que Papai do Céu continue abençoando grandemente suas vidas. E você que tá aqui até agora, não é inscrito ainda no canal da Neguinha, não vai embora sem se inscrever. Por favorzinho, se inscrevam no canal. Ativem o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo que eu postar por aqui. Deixa o like de vocês, por favor, um pouco, que ajuda muito na divulgação dos nossos vídeos e no crescimento do nosso canal. Fiquem ligadinhos que nos próximos vídeos vem muita novidade, vem muita coisa boa e eu quero compartilhar tudo com vocês, contar detalhes do que tá acontecendo e como que tá bom? Então, fiquem ligadinhos, tá, meu povo? Então é isso. Fiquem todos com Deus e até os nossos próximos vídeos, se assim Deus permitir. Tchau, meu povo. I'm so tired of love songs